السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد ديال la logique séquentielle. اليوم ان شاء الله غندير واحد l'introduction على la logique séquentielle. Donc نبداو بواحد l'introduction. Donc introduction, concept de mémorisation اللي هو ال concept général ديال la logique séquentielle. Donc غنقراو بعدا هادي ومن بعد غادي نشرحها. Pour certains opérateurs, l'état de la sortie dépend non seulement de la combinaison appliquée à l'entrée logique combinatoire, mais aussi de l'état précédent des sorties des circuits. Figure هنايا, elles sont dites séquentielles et on a un effet mémoire. Donc logique combinatoire كما كنعرفوا عنده علاقة غير ب les sorties، les sorties عندهم علاقة غير ب les entrées، ولكن إلا كانوا les sorties عندهم علاقة ب les entrées زائد les sorties اللي خرجوا اللي كانوا قبل، donc هنا كنكون واحد العلاقة بأنه كنهضرو على واحد l'effet ديال mémoire. نشوف هذا هو تقريبا la base ديال la logique séquentielle أو المعنى ديالو. Donc la logique séquentielle est donc une logique combinatoire avec une mémorisation des sorties. Donc هو واحد logique combinatoire وكنزيدو عليه ال mémorisation ديال les sorties. Cette mémorisation est réalisée par ce qu'on appelle une bascule. Donc هاد ال mémorisation ديال la logique séquentielle باش كنصاوبوها ب des bascules. شنو هما هاد bascules؟ هما واحد des organes de mémorisation unitaires، يعني كيديروا واحد la mémorisation ديال une seule donnée. Donc كما نشوفو هنا في ال schéma, logique combinatoire dépend de les sorties، كعندهم علاقة غير ب les entrées. إلا les sorties ولاو عندهم علاقة ب les entrées زائد les sorties اللي كانوا قبل، donc كيكون واحد l'effet ديال ال mémoire، يعني الا ما درت هنا والو، داكشي اللي كان هنا غادي يعاود يرجع، غادي يبقى هنايا. يعني بحال تقول ال bascule كتبقى مكابطيا، كتبقى شادة عندها ولا مديرة ال mémorisation ديال داك l'état اللي قبل. باش نفهمو مزيان نزيد عاوتاني ندير واحد l'exemple. Donc عندي موتور، عندي marche arrêt، في الاول ما دارش والو، donc ال moteur ما غيخدمش. من بعد وركت على marche، donc ال moteur غادي يخدم. من بعد ما درت والو، الموتور بقى خدام. علاش؟ حيت déjà هنايا في l'état ديالي كتوركت على marche، هنا ما درت والو، يعني اش بقات هنا؟ كاين واحد l'effet ديال mémoire، mémorisation، يعني بقى محتفظ ب l'état ديالو. من بعد وركت على arrêt، ال moteur غادي يطفى، هنا ما درت والو، donc راه ما كاين والو. Donc on peut dire que le concept de mémorisation est l'élément fondamental de la logique séquentielle. Donc la logique séquentielle ولا ال concept ديال ال mémorisation قلنا كنصاوبهم ب des bascules، bascule وحده ولا بزاف. Donc هاد les bascules كيشكلوا لنا واحد ال circuit. Donc غنشوفو synchronisation des circuits. Donc il existe des circuits synchrones et asynchrones. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو انه asynchrone كيشونجي l'état ديالو tout moment selon les variables d'entrée. L'état ديال circuit asynchrone كيتغير على حساب les états، ال variation ديال les entrées، ولكن synchrone، عفوا، incorpore un signal d'horloge. Synchrone زايد فيه واحد signal d'horloge هو اللي كي enclencher لينا les actions. Donc synchrone ما يمكن يتغير l'état ديالو حتى كيعطيه ال OK، ال signal d'horloge كيعطيه ال OK، في حين ان ال asynchrone automatiquement كيتغيروا les entrées كيتغير l'état ديالو. Donc ال signal d'horloge اللي ما كيعرفوش هو واحد signal carré، donc عندو l'état bas، عندو كياخد l'état logique، ال niveau bas كياخد l'état logique 0، ال niveau haut كياخد l'état logique 1. Donc 0 1 0 1 0 1 0 1. الا كان طالع بحال هكايا كيتسمى front montant، هنا كيتسمى front descendant حيت هابط. Donc عندو تا واحد la période وباه هو signal carré. Donc هذه هي l'introduction ولا logique séquentielle. نتلاقاو في فيديو جاي باش نتعرفوا على les bascules كاملين ان شاء الله.